11 hlaax saeng-faam loh, jiex nyei วันที่ 16, gaax cingx jaa gaengh ndaangc. Naaiv zoux gaax nyanc. Ni, wuov muoz, a'hnoi gauv ninh mingh wuov jiex tor ndiangx, ninh jiex tor ndiangx nyei gauv, mv buatc wuov muoz. Ninh ih hnoi ni, ih hnoi daaih buangh dauh muoz niaa. Ninh gorngv se jiex hnyangx zungv buatc dauh muoz, ba'hnyangx daaih nzuonx daaih mbenc meih nyei hnaangx yaac daaih. O, ih zanc mbenc nzoih aqv. Dongh naaiv kungx sipv. Se cingv guoqv gorqv mienh cuotv seix nyungc zinh nyungc hlo yuonh muonh i diuh feix juov saeng-daauh torqv bieqc nzou bung noic leiz mbenc siouv haaix zeic houh saeng haaix zeic bieqc zorc jiex douz zaamv nzaanx jiex korv zouv zuoqc haaix zeic yuonh muonh i diuh torqv cuotv dongh ting haaix zeic nzorng dorh jih weic mbaih zoi dunh yunh nzoih zingv haaix zeic ih zanc hnyangx mienh yaac gaamv. Mbuo mienh dorng jaa bun seix. Ih zanc wuov loz-hnoi nor se daaih gorngv taux ih zanc mv dauh dungz junh weic setv mueic aqv. Maaih nyaanh dueiv mbu'ziex liuz aeqv, dongh nzunc naaiv bun sung liuz aeqv, liuz nqa'haav hingv nziaauc nzuonx mingh nziaauc mbu'ziex nzunc yaac duqv. Naaiv se gorngv nzunc naaiv se weic setv mueic mv dauh sieqv dorng jaa mingh zoux mienh seix. Naaiv se wuov nqa'haav jiex dauh dungz, ninh heuc tuonh zung wuov dungz junh wuov. Tongx nimc buoc mouz nyei zingh en, yungz dorn yungz jueiv dorh hlo. Taux ih zanc naaiv weic nqa'haav jiex mbuo hnamv domh mienh, maaih ziex dorh cuotv mingh dorng jaa puix seix mv baac loz-hnoi ziangh hoc nor zungv naanh maiv haih lorz mv duqv mv dauh dungz daaih bun domh mienh nyanc. Gorngv an jienv naaiv nqa'haav hingv haaix dauh buatc duqv hiuv duqv haic mbuo mienh dorng jaa puix seix nyei guei jei leiz-nyeic. Yaac yiem daaih gong fuqv sic, yaac yiem horqc ei buangh zingh ziouc yiem duqv uix haic zeiz ih zanc ziouc guaax hiaang dongh cai ziouc sic ziev gouv cai i mienh. Sou yungz daaih yietv diuh baeqc kuaa haic zeiz hongh kuaa nyouz zaangv hnamv daaih ninh go ziangv daaih kuaa hongh hinc aengv kuaa dorngv hinc sien haic zeiz ih zanc wuov maengx haic zeiz ih zanc ziouc faaux yungz haic zeiz ih zanc duqv ginv haic zeiz naamh cong nyouz nyunc haic zeiz ih zanc ninh nyanc faang nzengc yietc ninh ninh mbuo cai haic zeiz cai maaih hengx muic haic zeiz daaih taux naaiv bung tov duqv ninh gaeng betv nzaangc haic zeiz dorh nzuonx mingh haic zeiz korv nzoih haic zeiz horpc bun Ging-Sou nzuonx daaih doix jiex. Naamh mienh huonh in yaac taux nyouz mienh yiem yunh haic zeiz yaac zongh haic zeiz mbaih duqv tin ei fuqv daav seng qiex haic zeiz ih zanc zih huon haic zeiz yuonh muonh i ndiuv haic zeiz ih zanc ninh mbuo wuov bung zoix daaih cai maaih hengx muic. Dorh daaix jiem nyaanh zoih baeqc, dorh daaix jai dauh buangh zaangv daaih nzangv orn jiex dingc haic zeiz ih zanc naaiv jouh finx taaix zouv jaa-fin wuic dauh nzuonx ninh waac mengh sien tong haic zeiz mbuo hiuv yiem gen. Yuonh muonh haic zeiz ih hiuv nzuonx daaih haic zeiz nzuonx daaih ndaangc zingh haic zeiz daauh zaangc ninh mbuo i bung nzuonx daaih gorngv jienv gorngv ziangh zien, gorngv zien gorngv ziangh zien, gorngv maaih haic zeiz ih naaiv ong-gux nyaanh zinh gorngv maaih bieqc ngou bingh kouv haic zeiz yungh zinh gen nyaanh zinh gorngv maaih leih ging leih pengx haic zeiz ih zanc gorngv maaih haic zeiz ih zanc zaangc cien nduoqc ceqv haic zeiz cing jaav diuh zinh gorngv maaih haic zeiz kaeqv lorngh lienh nyaanh haic zeiz ih zanc nyaanh zinh. Yuonh muonh haic zeiz ih hiuv nzuonx daaih haic zeiz ih zanc zoix orn haic zeiz ih naaiv jouc in jouc uix haic zeiz nyim yienh haic zeiz ninh zong daaih uix ninh mbuo cuotv duqv i bung zungv lomh nzoih gorqv yiem naamh nyouz nyei haic zeiz wangc ninh wangc fuix haic zeiz ih zanc haic zeiz Naamh laangh hnyouv faix mbuo wuov bung haaix zeiz ih zanc faaux yongc mbuo nyei buoqc mouh haaix zeiz yie zieqv zieqv mienh haaix zeiz ih zanc dorh daaih jaax zeiz jiem nyaanh zoih baeqc. Haaix zeiz dorh daaih nzuonx daaih 49 saeng-dauh haaix zeiz daaih taux haaix zeiz naaiv faaux hnyangx jaa muonh dauh zaangc haaix zeiz ih zanc yietc maengc 49 saeng-dauh waanc en dapc ziec haaix zeiz daaih zouv jaa-fin. Caeqv cuotv nzuonx daaih daaih yietv hungh baa nyouz zaangv mienh ding mienh kuv haaix zeiz ih zanc daaih nyeic haaix zeiz 49 saeng-dauh haaix zeiz ih zanc yietc naaiv. Daaih sipv nzuonx daaih haaix zeiz ih zanc bungx jaax muonh mienh haaix zeiz ih zanc dauh saeng nzuonx daaih hnyangx ziu horh siangx daaih zouv jaa-fin. Daaih faam maengc haaix zeiz 49 saeng-dauh nzuonx daaih horh siangx ong kuv haaix zeiz yuonh muonh haaix zeiz i liuz. Ninh mbuo haaix zeiz ih zanc mbenc maaih haaix zeiz ih zanc ninh aqv. Ong gux nyaanh zinh yaac haaix zeiz an sung maqv haaix zeiz ih zanc buoqc mouh nyungc nyuoqc zingh en nyaanh zinh yaac an liuz. Nzuonx daaih haaix zeiz ih zanc leih ging leih pengx maanc horngh haaix zeiz ih zanc aqv. Cing-jaa cien-ceqv diuh zinh haaix zeiz ih zanc mbenc sung haaix zeiz ih zanc mbenc mengh haaix zeiz ih muonh haaix zeiz ih liuz nzuonx daaih. Hnyangx-cun daauh zaangc haaix zeiz ih zanc jienh ting noic leiz nzuonx daaih haaix zeiz ih zanc hnyangx-borngv hnyangx-loz zingh mienh haaix zeiz ih zanc horngc gan noic leiz. Mbenc maaih daaih weic diuh dieh diuh dangx haaix zeiz diuh sung diuh leiz haaix zeiz huon yinh daauh zaangc mbenc cing mbenc zouv. Haaix zeiz jiex liuz nzuonx daaih haaix zeiz faanx cuotv mienh ding mienh kuv jiu baav baac yongc haaix zeiz ih zanc naaiv haaix zeiz nzuonx daaih haaix zeiz wuov bung haaix zeiz ong-taaix gamh gunv haaix zeiz ih zanc ziouc maaih yietc maengc haaix zeiz ih zanc setv mueiz naaiv dauh haaix zeiz dungx gunv maiv gaengh duqv. Nzuonx nzuonx daaih jiu baav buoqc mouh yie nyaangh haaix zeiz tamh yiemv haaix zeiz jiem ninh haaix zeiz jiem fuix. Nzuonx daaih haaix zeiz ih zanc la'kuqv camv jiex nyei faaux mbuox mv baac. La'uv mbuo tengx ninh mbuo zunc dungz jiu daaih zoux daaih leiz-fingx tong hov, deix hnangv zeiz. Gorngv nzoih daaih, yaac nduov, maaih deix gorngv nduov, naaiv nduov, yie nduov, maiv duqv yiem fatv. Dongh nauz mbuo yietc zungv lorz nzoih yiem hei mienh daaih, duqv cing-jaa mbuo zuqc maeqv nziu bun yie mbuo. Daaih liuz yaac nduov, haaix nyungc yaac daaih zoux jiex daaih, daaih jiex nzengc aqv. Maaih deix horpc hnyouv, deix mv horpc hnyouv mingh aqv. Nduov, tov cing-jaa mbuo mv duqv an hnyouv. Liuz zanc nduov, hnangv laengz daaih domh mienh gorngv, dorh dorn dorh jueiv. Nduov, yie yaac nduov, faix ziangh hoc yaac mv duqv dorh hlo. Daaih hlo aqv, cingx daaih gorngv nduov, zoux mbuo fu'jueiv. Liuz zanc yie gorngv nduov duqv laengz tengx fu'jueiv dorng jaa, yie se nduov, ih zanc se daaih tengx fu'jueiv se zoux sung aqv. Nduov, haaix nyungc yaac cing-jaa mbuo zuqc caux siouv njiec weic, daaih wuov norm ziangh hoc nduov gorngv duqv leiz bun leiz pengx bun nzoih nzengc yie maaih deix nyaanh dueiv. Daaih nduov gorngv tov cing-jaa mbuo dangh zien gaax nduov, haih guangc duqv bun fu'jueiv ni fai yaac daaih ndongc nyei cing-jaa zuqc gorngv zaqc mbuox yie. Cing-jaa mbuo camv, ih hnangv gorngv duqv naaiv ga'nziu bun mbuo ih zanc yaac nduov maiv nyungc gorngv dapc ziqc mbuo zingh en. Tov ninh mbuo domh mienh yietc zungv, mbuo i hmuangv dorng jaa, mingh seix zuqc ninh mbuo domh mienh nzie. Yiem fatv deix mbuo mangc ninh mbuo goux, mangc ninh mbuo nzie. Mv zeiz gorngv cing-jaa mbuo dorh zinh nyaanh zoux saaiv, gorngv nduov liuc leiz, zoux fiev liuc leiz sung. Ih hnoi hnangv duqv naaiv mbuo laengz zingh cing-jaa mbuo oc. Nduov gorngv mbuo dorh zinh nyaanh daaih, nduov liuc daaih fai hingv bun nduov jueiv, dongh ninh mbuo domh mienh. Nduov yietc nzunc mingh cing-jaa mbuo gorngv zorc zinh, nduov duqv duqv hlo aqv. Domh mienh gorngv nduov, tengx nduov, zongc zinh mbuo domh mienh buang duqv kuv aqv. Yaac gorngv fu'jueiv yaac daaih yiem naaiv daaih zuqc mangc cing-jaa mbuo ganh goux, mbuo ganh njaaux, mbuo ganh goux, zuqc maaih qaqv mbuo zuqc tengx. Tengx gorngv auv, wuov, nyungc-nyungc mbenc sung nzengc aqv. Wuov, ih hnoi aengx zuqc dongh junh nzuonx daaih bun wuov nyanc liuz nyei, leiz-fingx yaac zoux dorng, leiz-fingx zoux tong nzengc. Wuov, qiemx liouh faam zeiv muic nyei, wuov gouv nyinh nyei, baeqc zingh zeiv mouc aqv, nyungc-nyungc zoux, dongh leiz zoux tong, jauv zoux dorng, dongh junh mbenc sung. Wuov, meih maaih yietc dauh dorn yietc dauh mbuangz yiem naaiv deic-bung gorngv, nqa'haav hingv bun ninh hungh in zunh tin. Wuov, ninh da'haaix yaac maaih bun maaih baqv, maaih dorn maaih jueiv, gorngv bun ninh mbuo i hmuangv yaac ziangh mienh benx seix, ziangh jaa benx dorngc, ziangh ndeic benx gemh. Ih zanc i hmuangv mienh nqa'haav hingv bun ninh bun cuotv zoux ziex laangz nyei mienh. Wuov, se bun buangv dorngx kuv mienz corng jien nyaanh mienz douz longc mienz sin, zaangc sen dongh longc mienz sin dongh zunh, bun ninh mbuo gorngv naamh mienh zanc zaangc zinh zoih, nyei mienh zanc zaangc nyuoqc zoih, jien ei mienh dorngh kuv mienz corng jien nyaanh mienz douz, benx ziangh dongh houx gueix maaih mengh maaih hoc nyei mienh oc. Yaac dongh zongc zinh norm ga'naaiv yaac nduov, njien-youh nqa'haav hingv yaac liuz. Mangc gaax, yie mbuo naaiv Mungv Sing, nduov, 11 hlaax saeng-faam. Muoz-doic. Yie mbuo maiv ndoih loh, ih hnoi mbuo haaix dauh mangc. Nduov, nyei jui nyei fu'jueiv mingh ndaangc yie nqa'haav mingh mangc maiv ndoih mbienv, ndorm-morc oc. O, morc ndiangx camv dingc loh mangc gaax. Maiv ndoih mienh. Ndoih luangh aqv. Mangc gaax. Maiv ndoih. Janx dangc jienv wuov maaiz yie gorngv, maaiz yietc lu mbu'ziex, ninh gorngv yietc lu 20 cin. Gorngv naaiv gaax yie longx, gorngv mbuox ninh yie maaih camv gaax, yie maiv duqv jaax-zinh. Mbuo haaix dauh nyanc ndoih daaih loh, yie mbuo ndoih loh. Ih hnoi se ziangh hoc longx, ih hnoi janx nyei วันที่ 16 เดือน 12 ปี 2023, wuov maaih ziangh hoc longx se naaiv korv weic oc, caux jienv nyaam, caux jienv hmuangx doic zungv daaih naaiv. Jangx taux yie mbuo naaiv loz deic-bung kouv, loz-hnoi mbuo yaac duqv paanc jiex mv deix norm deic-bung nyei bou-zingh bou-latc. Liuz mbuo biaux mingh taux wuov deic-bung yaac mv la'kuqv yie mbuo muoz-doic, mv la'kuqv yie mbuo mienh muoz. Hiuv duqv yie mbuo yiem naaiv daaih dongh loz wuov kouv. Zanc hnoi ndau wuov jien gouv dingh mborqv jaax nyei jauv daaih, hiuv duqv gorngv norm deic-bung maaih การพัฒนา. Yie mbuo haiz fienx daaih yie mbuo zoux nyungc yaac dongh mbuo hnyouv ndaauv deix, maaih za'eix haih lorz duqv zinh nyaanh deix yaac aengx jangx zuqc aengx korv-lienh duqv taux yie mbuo, bun zinh nyaanh daaih tengx jienv yie mbuo zoux. Wuov, mbuo gengh se hnyouv ndaauv haic hnyouv longx nyei mienh. Wuov mbuo ganh duqv kuh yiem, mbuo yaac jangx zuqc muoz-doic, jangx zuqc taux mienh muoz. Mv gaengh duqv kuh yiem nyei, jangx hiuv duqv naaiv deic-bung jomc, deic-bung ndau wuov jomc kouv nyei bou-zingh, mbuo lorz duqv zinh nyaanh aengx bun nzuonx daaih nzie jienv yie mbuo nyei daaih jaa jienv yie mbuo naaiv deic-bung aengx lorz deix baav daaih borng jienv se daaih zoux duqv daaih hnangv nor. Liuz ih zanc ndau wuov faam njiec mbuo, faam mbuo lungh nzoih taux naaiv daaih yaac oix muonz daaih buatc yietc mueic bun gauh nyaanh, se yie mbuo zoux duqv hnangv naaiv nor. Ndau wuov daaih taux mangc liuz, nzuonx mingh deix wuov nyei mv duqv daaih mv duqv buatc mv deix, bun nzoih bun nyaanh mv deix yaac wuov mbuo deix fienx mbuo oc, yie oc, mbuo se duqv buatc mi'aqv. Mbuo ndortv gauh zinh nyaanh, mbuo zoux duqv hnangv naaiv nor, se mbuox deix ninh mbuo liuz, jiex liuz dorh zuqc ninh mbuo maaih ziangh hoc daaih duqv taux naaiv yaac daaih lomh nzoih daaih nziaauc, lomh nzoih daaih mangc, daaih mv taux yaac se wuov bun deix waac faam njiec mbuo nzuonx mingh mbuox mbuo bun nyaanh nyei doic, lomh nzoih duqv hiuv. Liuz jiex daaih daaih ndau wuov nyei maaih mienh nqa'haav benx yaac maaih nyei, naaiv deic-bung, ndau wuov ninh mbuo mv korv-lienh mienh muoz deix, ndau wuov ninh mbuo yaac daaih haih bun mv taux, ndau wuov za'gengh maaih fiou laangh fim, fiou zeqc buonc nyei mienh cingx daaih siev duqv zinh nyaanh. Loz-hnoi mienh gorngv, ndau wuov mienh cien hnangv zinh nyaanh mv cien. Ih zanc nyei lungh ndiev naaiv, ndau wuov zinh nyaanh nqa'haav camv yaac, mbuo siev duqv bun yie mbuo daaih longc. Yie mbuo za'gengh hiuv duqv mbuo yietc norm en-zingh ndaauv, ndau wuov za'gengh maaih tengx mienh nyei hnyouv jangv haic. Liuz hnangv a'jang loz naaic mangc gorngv nor, maiv maaih hnyouv dapc ziec faam mbuo, faam njiec nyei zingh en nyei buang joux baeqc waac mbuo fiou fim nyei mienh, fiou gong-daqv nyei mienh bun mbuo duqv ndau wuov tin deic ceix mbuo yietc liuz fu'loz longc yaac mv nzengc. Ndau wuov bun yietc cin ndorn yie mbuo bun mbuo zorpc duqv ziex waanc ndorm daaih jaa jienv ndau wuov nyei dongh fuqv dongh loc nzie jienv mbuo yietc liuz, ndau wuov longc yaac mv nzengc. Zeiz bun juov ndongc mangc doic gorngv doic doic nyei benx domh hlo fu'jueiv, maaih fing ziux maaih sokv nzie, ziou cuotv weic mingh taux haaix norm deic-bung yaac ndau wuov mbuo mienh longx mienh naaiv nyei fing sokv ziux jienv nyei deic nzie jienv mbuo mv buangh mbuangh mv buangh ciouv, mingh yaac cing jitv nzuonx yaac baengh orn, mingh duqv fuqv nzuonx duqv longx hnangv nyei diuh diuh longx faam njiec faam mbuo. Ih hnoi ndau wuov lomh nzoih maaih gong-daqv maaih zeqc buonc nyei mienh, ndau wuov siouc mienh maaih loz jaax zaangv maaih dangh, ndau wuov fei-faqv dauh dauh ziex doic aengx wangc baengh orn dauh dauh taux mueiz oc. Ndau wuov, mv haih gorngv aqv, mv baac se ndau wuov jangx taux gorngv, gorngv se daaih ndau wuov jangx taux gorngv faam nziex mbuo, faam youz mbuo nyei en zingh ndaauv haic oc. Ndau wuov ndongc wuom, ndongc wuom ndaauv nor, da'gengh Jangx mv lorz jienv juov daaih baac nzung aqv. Yie mbuox nyei, weic aqv, yie mbuox ninh daaih. Yaac gorngv naaiv waac camv oc, mbuo haaix dauh yaac daaih doqc deix waac gorngv, haaix dauh yaac daaih doqc deix eix leiz. Duqv laengz zingh taux naaiv gorx mbuo, nyaam mbuo, kaeqv mbuo, kaeqv nyaam mbuo yietc zungv. Laengz zingh camv jiex lorqc, mbuo gengh ba'laqc yiem duqv go gorx, mv baac mbuo se aengx maaih hnyouv se aengx gauh fatv jiex. Mbuo dorh jienv zinh nyaanh, dorh jienv za'eix, dorh jienv dongh zinh nyaanh, dongh qaqv, dongh mbuo daaih zie taux yie mbuo norm laangz, yie mbuo yiem naaiv benx mbuo norm taan laangz mienh oc. Liuz yie mbuo se daaih duqv zipv mbuo zinh nyaanh daaih caux jienv gorx-youz, zipv daaih liuz yie mbuo zoux ih zanc norm COVID biauv, zoux ziangx mingh liuz, ih zanc gorx mbuo daaih taux se daaih maiv hnangv ga'naaiv daaih ziex mangc mbuo daaih mangc dangh naaiv ninh mbuo, ninh mbuo nyei qaqv, ninh mbuo nyei nqorngv-famv daaih yie naaiv nzengc mi'aqv. Liuz, jiez nqaang hiuv se gorngv dongh wuov haaix dauh aengx nzuonx se daaih aengx yietc zungv mbuo nzoih aengx daaih mangc taux norm dorngx. Naaiv se dongh mbuo yietc zungv yiem Meiv Guoqv nyei mienh oc, mbuo haaix dauh yaac daaih tengx nyaanh daaih, yaac duqv laengz zingh camv jiex. Liuz jiex daaih yaac mv haih gorngv hnyouv ga'naaiv waac camv, daaih duqv laengz zingh hnangv daaih gu'nguaaic gorngv, maiv hnangv ga'naaiv dapc duqv jiex zingh nyeic lorqc. Liuz se ih hnoi naaiv la'guaih mbenc hnangv zaangv daaih la'guaih yietc zungv yiem naaiv nziaauc oc, duqv buatc hmien buangh doic gorngv waac nziaauc. Liuz meih mbuo daaih go, mbuo longc zinh nyaanh camv. Liuz mv baac mbuo mv dungx faix hnyouv. Mbuo longc yietc norm, mbuo nzuonx mingh zornc duqv ziex cin ziex waanc norm. Mbuo longc yietc baeqv, nzuonx mingh zornc duqv ziex cin ziex waanc baeqv nzuonx daaih, aengx bun mbuo fun ziangx faqv, longc mbuo mv deix za'eix mv nzengc, longc mbuo mv deix zinh nyaanh mv nzengc, fuqv-loc se aengx jaa jienv mingh buangv jienv mingh hnangv, maiv daaih zanv njiec, maiv daaih aqv. Se hnangv nor, laengz zingh. Yie se gorngv yietc joux wuov, mv haih gorngv hnyouv lorqc, laengz zingh taux faam youz mbuo faam ziex mbuo, kaeqv mbuo kaeqv nyaam mbuo yietc zungv wuov, mienh yiem ndiev go nyei mv baac hnyouv se maaih hnyouv ndaauv hnyouv jangv, bun duqv nyaanh daaih jienv yie mbuo duqv zoux wuom daaih nyanc jienv liuz, sortv mv dingc jiex mbuo duqv zoux taux norm yie gorngv nyei dorngx, mbuo daaih taux yie buatc liuz gorngv aav buatc wuov benx mbuo nyei gaengh daaih mbuo topv cuotv mingh oc, hnangv zuqc yietv duqv nzengc daaih dorngh, daaih haiz nzengc benx yiem mbuo zuqc zoux nqaang mingh jiex daaih, se wuov bun deix nyaanh daaih mangc gaax haaix tov se tov daaih ga'nyiec liuz mbuo yaac wuov zoux ga'naaiv norm biauv nyaanh se maiv maaih ndau. Yie duqv mangc gaax faam youz hnangv haaix nor, se gorngv haaix bun longc, jienv longc zoux naaiv ga'nyiec. Faam youz gorngv aav, ganh gaux longc se daaih bun daaih sueih binc ninh mbuo. Mangc gaax ndau wuov haih daaih longc haaix ndau se daaih caux jienv longc, ninh mbuo se duqv zorqv daaih gapv jienv oc, zoux norm biauv se duqv zoux ziangx daaih. Liuz maaih camv dauh nyei lorqc, yiem ndiev Meiv Guoqv deic-bung, mv baac ninh mbuo yietc zungv duqv tengx zinh nyaanh wuov deix, yaac daaih mbuo nzuonx taux naaiv se daaih laengz zingh. Wuov faam youz mbuo faam ziex mbuo duqv ziux jienv fangx, duqv zipv jienv mbuo waac mingh taux buangh bun taux ninh mbuo. Laengz zingh ninh mbuo camv nyei. Ndau wuov ih hnoi maaih ziangh hoc haih nzuonx duqv taux naaiv se daaih yietc zungv nzuonx daaih naaiv nziaauc daaih naaiv mangc naaiv yie mbuo norm waac norm taan mienh muoz. Doix zuqc mv haih nzuonx taux se daaih duqv buatc norm fangx, duqv haiz joux mbuo waac, wuov ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo yaac laengz zingh ninh mbuo. Liuz jiex daaih, daaih laengz zingh mbuo yietc zungv. Maiv hnangv yaac ih hnoi gorngv haaix waac duqv zingc faam youz faam ziex zingh en, mv baac se ih hnoi naaiv daaih gorngv duqv norm hnaangx dieh daaih maaih baengh wuom, faam ziex faam youz mbuo yietc zungv daaih nzuonx naaiv nziaauc, duqv buangh hmien, gengh laengz, gengh dorh jienv hmien. Ninh mbuo yietc bieqc gau laengz zingh se daaih gorngv โทรศัพท์ hnangv oc. Liuz ih hnoi se duqv buangh hmien daaih gengh dorh jienv laengz zingh joux, gengh laengz zingh norm wuov baeqc waac hnangv. Maiv nyungc haih dapc duqv ziec mbuo nyei zingh nyeic nor, mbuo zingh nyeic nor gengh ndaauv haic nyei hnangv. baav zinh nyaanh daaih hnangv mbuo haih zoux duqv ndongc naaiv longx, yaac haih hiuv bun mbuo ceix jienv mingh, longx jienv mingh. Ih zanc ceix taux domh zuangx nyei jauv, nqa'haav hiuv ceix taux mbuo jaa-dingh, jaa-jaa houc-houc nyei naaiv mingh, nqa'haav hiuv njien-youh baengh orn. Ih zanc mbuo taux mbuo nyei ziangh hoc aqv, tin-fingx deix soqv zuqc ziux gorngv mbuo naaiv bun lamh taaih nyei mienh yietc zungv, loz-hnoi jomc kouv ga'naanh nyei ziangh hoc jiex nzengc aqv. Ih zanc mbuo yaac zoux duqv dorngx yaac yaauc, biauv yaac zoux duqv longx, nqa'haav hingv aengx fu'jueiv aengx zorqv jaa nduov fu'jueiv, dauh dauh nqa'haav hingv yiem naaiv bun lamh taaih nyei mienh dauh dauh benx ziangh cien waanc jaa, waanc waanc jaa bun mbuo naaiv njien-youh yietc liuz, gorngv nduov kuh yiem kuh nyanc, gorngv maaih fun maaih faqv, dauh dauh bun ninh zoux sou zieqv nzaangc, dauh dauh guai, dauh dauh nduov nzipc jienv mbuo Iu-Mienh nyei naaiv lungh ndiev, da'nqaang mbuo yietc zungv youz doic yietc zungv nyei en-zingh. Ih hnoi mbuo da'naaiv nduov mbuo mbenc duqv longx haic nyei nduov daaih coix daaih, mbuo domh nzoih nyanc, nyanc liuz nduov hnangv dorngc hnyouv nor nqaang, nyanc liuz nyanc liuz nyei naaiv nyei hnyouv, nyanc liuz laanh jangx laanh, laanh hnamv laanh, nqa'haav hingv bun mbuo, nyanc liuz hnangv doic nor mingh, nqa'haav hingv zoux nyei yaac gorngv nduov dauh dauh nduqc gox deix zoux laangh ziouv deix yaac gorngv mbuo sux ziqv buonc ziqv faauv, gorngv guai mienh se zoux duqv cuotv zaangc mienh kuv. Ih zanc mbuo yie dongh wuov nzipc jienv mingh, gorngv mienh yaac eix, gorngv janx yaac bun mbuo wuov guaih kouv, naaiv mienh guaih kouv fei hnangv, m'ndueic hinc sing nyei mienh guaih kouv fei hnangv, m'hnoi lorqc hungh, ninh guai jiex sing zorngc ziex mienh, guai jiex wuov dih norm wuov dih fingx mienh, bun mbuo yie naaiv yietc mingh maaih cong-mengh maaih mienh dix, yietc liuz nyei yie oc, yie wuov yaac go dorh duqv diuh zaangv daaih gaanv mbuo diuh zaangv dongh nimc mbuo yietc dauh dauh wuov muoz-doic. Yie naaiv se wuov naaiv mingh nqa'haav hingv kuh yiem kuh nyanc, dauh dauh muoz-doic wuov baengh orn njien-youh, yietc liuz wuov naaiv mingh laengz zingh Tin-Hungh, nzauh ei jauv maaih haaix nyungc yaac jiex nzengc, yaac mv gauh bieqc siang-hnyangx, mv fingx mv zuqc ziouc jienv dauh njien-youh. Laengz zingh oc. Yiem naaiv mingh mbuo haih tong haaix dauh Janx-Kaeqv daaih bun. Ziouc dingh liouh lunx mbienx naanh bun nzuonx cien ceiv bun nqoi yietv buonc mbiauz mingh meiv guoqv mbienx mbungh nzei mingh yietv buonc mbiauz mingh tangx guoqv mbienx mbungh nzei mingh yietv buonc mbienx mbiauz nzei tangx guoqv. O, taux ziepc wuov, taux gaengh ndaangc daaih. Yie mbuo saa jienv laangh horngc mingh loh, mangc daaih longc saa mienh muoz-doic. Yietc hnyangx taaih nzunc. Ziouc yaac mbuo yaac jauv mangc mienh. Lorz mv buatc jauv mingh nyuoz kaeqv oc. Gaax, longc saa nyei laangh horngc. Gaax, maaih liangh fenv, longc saa nyei laangh horngc. Soiv oc. Maaih saauc, mbuo lorz deix saauc bun yie mbuo. Longc saa nyei laangh horngc naaiv. Saan, saan horngc naaiv. Mbenc gaax mbenc nor nengh jauv ov laqv maah. O, ninh maaih sung dengc maaih haengh daaih mv ninh nouh. Ga'naaiv naaiv ninh mienh ai nor, bieqc mbuo naaiv เจ้าภาพ mbuo naaiv nengh nor, ตามฮีตตามคอง ประเพณีบ้านเฮานั่นล่ะ เป็นลูกเป็นหลานในบ้าน เป็นลูกในบ้านหลานในสวนอันนี้นี่เนาะ เอาก็เสร็จ ສະບາຍດີແຂກທຸກທ່ານ. ບົດກ່າວເປີດງານແຕ່ງດອງ. ຮຽນທ່ານແຂກຂອງທັງສອງຝ່າຍ ຕະຫຼອດຮອດໝູ່ເພື່ອນຂອງບ່າວສາວທີ່ມາຮ່ວມງານ. ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຮັບການມອບໝາຍຕາງໜ້າເຈົ້າພາບທັງສອງຝ່າຍ ຮູ້ສຶກພາກພູມໃຈ ແລະ ປີຕິຍິນດີທີ່ໄດ້ເຫັນແຂກຜູ້ຊົງກຽດທຸກພາກສ່ວນທີ່ໄດ້ມາສະຫຼະເວລາອັນມີຄຸນຄ່າມາຮ່ວມງານຂອງພວກຂ້າພະເຈົ້າ. ພ້ອມດຽວກັນນີ້ ບັນດາທ່ານຍັງໄດ້ນຳເອົາວັດຖຸປັດໄຈ ແລະ ນຳເອົາຄວາມສາມັກຄີຮັກແພງອັນອົບອຸ່ນມາສູ່ພວກເຮົາ ອັນໄດ້ເຮັດໃຫ້ງານດອງຂອງພວກເຮົາຄັ້ງນີ້ມີຜົນສຳເລັດຢ່າງດີ. ບັນດາທ່ານແຂກໄດ້ຮັບຮູ້ຢູ່ໃນ Dorng ngongh taux daaih loh gaax, naaiv gaatv ngongh orv, gaatv ngongh suiv, mbienc jiex. Zoux ngongh orv nyanc. TikTok, nduov, naaic nduov, deix naaic, yie mbuo buonv aengx gaatv deix daaih, guv hinv, dongh naaic gorngv naaic gaax yie mbuo zeix ndongc naaic ndaauv mingh haaix lorz duqv deix orv naaic gaatv. Nqa'haav ninh gorngv, ov, naaic laaic duqv yie haiz gaatv deix zoux nyanc oc. Deix zoux daaih nor, dangh mbuo njapv deix ndaangc, deix wuonh daaih mbong mbong aqv. Nzaeng yaac mbuo ganh gaatv mbuo ganh longc hnangv gaax, longx jiex deix nzaeng. Ngongh mbuoqc. Haiz ziangx dapv nzangc naaiv. Gaax nyei nqa'haav maengx, zaang hnaangx, wuov norm caeng. Nyungc caeng naaiv haih dorh duqv taux ndiev mbuo se kuh zaang hnaangx jiex loh. Ov, yie mbuo ih hnoi yie la'sux mbuo naaiv nyanc hnaangx oc. Mangc gaax. Luov, ih hnoi yie la'sux mbuo naaiv. Luov mbenc ndiev luov gengh ka'ndau gengh ndaangc naaiv pai ndiouh naaiv jangv nyei oc, fei youz. Uv mbuo dorn mbuo, mbuo jiex ceix mbuo jiex daaih, duqv youz mbuo. Ziepc nyaauz mbuo yietc zungv, ninh mbuo longc saa mienh mbuo duqv mbuo dauh mbuo norm, ceix weiv, ceix weiv daaih jienv ninh mbuo daaih la'baac, ninh mbuo yiem dauh laangh caux ziepc nyaauz. Mbuo yaac maiv haaix dauh daaih ni. Mbuo Meiv Guoqv mienh muoz jiex liuz, nzuonx, dorh nzuonx naaiv nziaauc yie mbuo naaiv Janx-Laauv mienh, nduov mv haih nor duqv mingh nziaauc mbuo Meiv Guoqv mienh muoz. Mbuo daaih taux naaiv nziaauc, baaix duqv lai lo haaix oc, yie mbuo mv baac laengz zingh mbuo camv gorx. Mbuo daaih yaac ndortv zinh nyaanh nyei taux naaiv daaih mbuo liuz, daaih yaac taux hiaang nduov taux ov, gorngv hlo dang, gorngv zuqc dien duqv zanc nyaanh ziouc daaih yaac duqv fuqv nduov duqv loqc. Gorngv mienh muoz-doic gorngv daaih taux naaiv mangc, mbuo mv baac laengz zingh mbuo camv gorx. Meih gorngv jienv meih nyei mbuox meih hnangv heuc. Yie daaih maiv jienv mbuox laaix, jienv mbuox naaic heuc Cietv Jiem. Domh mienh mbuox heuc Wuonh Kuon. Laengz zingh kuv mbuox. Maaih i dauh yiem wuov ndiev, yiem wuov ndau wuov, meih dorc dauh yiem wuov, fai dieh wuov, Ov, Buv Sengx niaa. Dongh mbuo deix nyei ziepc fim ziouv nor maah. Ziouc haengh nyeic lorngh, ziouc ninh hmz lorngh nor maah. Ziouc haengh nyeic lorngh, jaa-fin-ziouv, ziouc gueix, ziouc gueix nyeic lorngh oc. O, ih hnoi taux naaiv Longh Saan Deic-Bung. Naaiv mangc faaux jiex hoqc ong ndoqc dauh nyuonh, naaiv gengh ndoqc nyuonh. Naaiv ziangh hoc nduov, Longh Saan nduov, Qiemx Maengx Mbung wuov, nda'maauh ndoqv wuov ndaangc bung wuov. Ih zanc yie mbuo taux naaiv daaih yiem naaiv aa baac nyei laangh naaiv Gauv wuov, ninh mbuo hungh sic. Naaiv ziouc gorngv Saan Linh nyei lingh wuov, ndau mbuo maiv keix jauv nor. Gaax, yie da'naaiv ninh mbenc hnaangx deix naaiv zorqv mbiauz naaiv zieqv nyanc. Ga'naaiv. Zieqv dungz. Dongh dorn-ziqv daaih gengh haaix nor loh. Nzengc norm liuz dorc siang. Zaux haac duqv nyaah nor, luo daaih mbatc mbatv luo ninh bui oc. Mv mingh naaiv. Hnoi yie nduqc nauz wuov naaiv. Mingh lorz mbuo ninh gorngv. Meih lorz naaic aqc hnangv. Meih lorz ninh naaic hmuangx aqv. Yie mbuo yiem naaic, gorngv naaic yie mbuo yiem naaic lorqc. Wuov qaqv sortv la'mbie. O, caux naaiv daaih maaiz daaih ga'naaiv daaih mingh yangh njiec jingx oc. Cuo faaux ndiev yangh njiec jingx. Yie haaix dauh daaih kuh mangc dingc loh, mbuo haaix dauh zuqc daaih nziaauc. O, fai guaax dapc nzoih hei nor ga'naaiv, yie bieqc hiec jingx loh. Zoux jienv naaiv duqv. O, fai hic jiou loh. Ga'naaiv. Caux yangh nzunc, zinh ndaangc yangh nzunc, ninh caux yangh nzunc. Nor naaiv maaih deix, wuov meih nor maiv deix, ga'hlen deix. Aa, yie mingh loh, haaix dauh. Wuov haaix deix gauh gamh ndiev naaiv. Gamh ndiev mienh gaax mbu'ndongx mingh, mbuo mangc gaax, mbuo gaax, gaax zingh ga'ndiev. Aa, mienh gaax nziv mienh nor daaih ga'nyiec, gaax nziv mingh. Gaax nziv mienh nor se gaax naaiv mingh. Daaih aac, daaih naaiv nor zuqc faaux diuh nyeic jouh. Maaih deix gamh nziev faaux. Wuov dauh kungx gaax jienv gorngv mi'aqv. Faaux ndau dungv nzunc, daaih hungh maac hungh. Mingh loh. Daaih yangh jiu haav loh. Daaih loh, mbuo dauh ceix yie yangh naaiv mingh loh. Ga'naaiv ga'sie. Fu'nyeiv gaax guaax mingh. Mingh loh, caux ong mingh loh. Mv bung bieqc wuov haav, maiv sai. Mv bung bieqc, o, Pa'maah deic-bung, haaix maaih bung naaic Pa'maah. Gan ndau ndoqv bieqc, ih zanc maiv ndau ndoqv zungv maaih ong nqaai. Mv dauh daaih ken ken hingv. Daaih gamh-nziex daic, mv daaih jiex naaiv ga'sie gamh-nziex daic. Ih zanc mv diev se gamh-nziex mienh yangh hietc saam bung, gamh-nziex mienh yangh ndau bung oc. Haaix dauh maaih ziouc nziaauc naaiv jorm dingc oc. Maaih nduov, mv hitv naaiv 95 degree loh. Naaiv nduov maiv saaix deic-bung. Ziangx loh, mbuo mangc nzengc ga'naaiv oc. Taux yie an fangx, an deix fangx. Gaax, yie mbuo ziangh guanh nyei maaih doic daaih nziaauc. O, mangc gaax luv daaih ga'ndiev daaih nyei, mangc gaax nor. O, 2000 hnyangx yie daaih liuz, gaax ih zanc benx hnangv nor loh. Gaax, naaiv ndoi dung, hu maac hun. O, ga'kuv-mbaangc dingc. Ndoi dung. Gaax, janx zuangx ga'naaiv daaih, mbiaangx zoux daaih nor zorqv sic faaux waac jienv, zoux cuotv biei daaih naaiv. O, kuv-mbaangc daic loh. Taiv-Guoqv deic-bung janx zoux duqv kuv-mbaangc yietc dauh 90 mbaatv. Yiem naaiv daaih nziaauc. Mangc gaax, se naaiv zuangx daaih nyei nqouh biangh. Zinh ndaangc aeqv, maiv hnangv nor, ih zanc douc duqv biangh daaih zuangx laav nzueic. Yie mbuo daaih naaiv nziaauc. O, janx nyei เดือน 12 วันที่ 21 aqv. Taux naaiv nziaauc. Cin norm yaangh buoqc ndov, i ndorm aengx biaux loh. Lorh laengh nor nitv jienv ndaaih hei, jiex laaic duqv mv zeiz ndaaih. Mueiz 2000 mbaatv. O, nziaauc mienh daaih bueix yaauc nyei. บ้านแซว O, ndaaih hei naaiv mangc gaax, yiem cuotv bung ndaaih kuv. Loz-hnoi biaux maengc jienv ndau ga'sie gamh nziex dingc aqv. Naaiv mangc kuv deix dorngx. Naaiv บ้านแซว naaiv cuotv maengc. Gaax ziex deix daaih bun mienh muoz doic mangc ndaaih. Maaih deix gorngv ndaaih naaic hiuv nyei, maaih deix gorngv ndaaih mv hiuv. Hiuv nyuoz Janx-Kaeqv deic-bung cuotv naaiv daaih. Naaiv norm dorngx naaiv zoux daaih nzueic nyei. Naaiv โรงแรม naaiv guaax ndaaih hei. Mbuo nyanc liuz naaiv faaux jiex loh, yangh jauv faaux jiex loh. O, yaac dingh aqv, gaax ih ndorm lungh opv nyei. Waac, ndau norm บ้านแซว nor wuov, aa, norm บ้านแซว Garden aqv. O, daaih heuc บ้านแซว Garden. บ้าน naaic, BAN naaic, heuc บ้านแซว S Garden, wuov haav da'mueiz wuov Garden. Garden naaic, mbuo gorngv haav wuov hun naaic, nziaauc dorngx. Njiec mbuo daaih mbu'ziex mong oc, gorngv taux พะเยา mbu'ziex mong, dangh njiec mbuo gorngv daaih. Mbuo gaengh hiuv oc, ih zanc se mbuo yaac ga'naaiv gaengh siangx. Liuz daaih yie mbuo jiex Meiv Mbong mingh caux hiuv mbu'ziex mong oc. Ih zanc yie mbuo se gaengh jiex Meiv Mbong. Jiex Meiv Mbong nziaauc dangh liuz se daaih haih mingh. Gorngv camv nyei, haih mingh nziouv, zanc naaiv mingh nziouv deix duqv lorqc, daaih ndiev nziaauc. Yie mbuo dangh nziex zungv nziex daaih mingh hnangv bouh. Mv taux se mingh taux กำแพงเพชร norm dorngx, buix liuz lorz โรงแรม buix liuz diqc ndorm zanc mingh hnangv ba'laqc, diqc ndorm zanc mingh hnangv ba'laqc. Daaih mv gaengh njiec nor mbuo. Taux la'bieiv mbaengx longc. Gengh